Szymon, startuj. No, startuj. No. O kurna, tylko 2 kroki. Już tu psy mnie. Nie, no ja uciekam stąd. Tu się Szymon trzymaj. Ja uciekam. A ty startuj tutaj z powrotem, chodź. No. 3, 2, 1. Start. Szymon. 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 Zostaw ten telewizor w spokoju. No startuj, come on. A ty cwaniaku, taki żeś cwany, tak? Słuchaj, miałeś startować, a nie na czworaczka, to no, miałeś startować, a nie na czworaczka. Nie oszukuj tutaj taty. Nie oszukuj. No, ta jasne już. Bo cię tu bo tutaj... No, ostatnia próba, chodź Szymon, chodź. No dawaj, chodź tutaj. Tata tu usiądź. No. O kurna, znowu tylko 2 kroki, no. Ale nieźle ci idzie, Wracamy dalej.